Quand le cercle est tressé, le roi, se délassant, mêle l'eau d'une source au vin rude et puissant, dans le coupe de bois que lentement il vide. Tous ayant rafraîchi leur gorge plus avide, il leur dit « Compagnons venus d'Albe, latins, étrusques, ombriens, samnites, nos destins doivent se dérouler ensemble. Soyez braves. Tous préférez la mort à d'ignobles entraves. Aimez le dur travail des champs, il plaît aux dieux. Cérès cache le grain, son cœur mystérieux, le sang vivre, germer, grandir. La verte pousse reçoit de Proserpine une haleine plus douce. Flore, à son tour, va faire épanouir la fleur. Qui défend la moisson contre l'âpre chaleur? D'invisibles amis, la rouille et la grêle, lorsqu'ils sont attentifs, ne peuvent rien contre elle. Grâce aux êtres divins qui veillent sans répit, une sève laiteuse a gonflé les épis, et l'été dort enfin les nœuds serrés de l'herbe. Romain, que pour les dieux soit la première gerbe, quand les rouges pavots saignant vos noirs cheveux, vous fleurerez aussi les cornes de vos bœufs. Offrant aux dieux le lait, la grappe purpurine, le sel incorruptible et la fleur de farine. Consultons bien la foudre, et que des prêtres saints, par le vol des oiseaux pénètrent leurs desseins. Qui peut se passer d'eux? La Vierge qu'on marie, le soir, en dénouant sa ceinture, les prie. Ils gardent les vivants, et, protecteurs des morts, font rendre les honneurs funèbres à leur corps. Surtout ne donnez pas une forme nouvelle aux prières qu'un être inconnu me révèle et par qui sont liés étroitement les dieux. Ne les divulguez point. L'étranger odieux ne doit pas observer nos rites et nos fêtes. Mais si les mots puissants se gravent dans vos têtes, si le secret des dieux par vous est respecté, le culte, chaque jour, sauvera la cité. Vous qui ne craindrez plus désormais les ravages, ni des larrons armés, ni des bêtes sauvages, bergers et laboureurs, pensez à l'avenir. Les dieux m'ont inspiré, j'ai pu vous réunir. Mais, peuple solitaire et chétif que nous sommes, il faut que la cité nous enfante des hommes. J'ouvre donc un asile auprès du bois sacré. Y vienne qui voudra. Jamais je ne rendrai l'esclave au maître, ni le coupable à son juge. Ici, les suppliants trouveront un refuge. Puis il faut, en dépit de nos voisins jaloux, que Rome nous survive et grandisse après nous. Les Sabins n'ont-ils pas de puantes familles? La force ou l'amitié nous livrera leurs filles, et chacun d'entre nous sera comme éternel. Un fils est le sauveur du foyer paternel. Souvenez-vous, amis, lorsque dans vos demeures, vous goûterez enfin de plus paisibles heures, que tout, depuis le seuil, en doit rester divin. Vesta, dans l'atrium, ne brille pas en vain. Soyez donc recueillis et graves devant elle. Vos aïeux, revivant dans leur race immortelle, veilleront sur vos fils, frêles et tendres fleurs. Ils ne laisseront point pénétrer les voleurs, lorsqu'avec vos taureaux vous exercerez la plaine, et que seuls, filant leurs quenouilles de laine, chaste mère auprès de leur chaste foyer, vos femmes entendront les grands chiens aboyer. Chacun de vous possède un champ, qu'il le féconde, qu'il y fauche en été la moisson drue et blonde, ne le vende jamais et le transmette aux siens. Ce champ fut consacré par les rites anciens. On fit un large trou pour le terme de pierre, on répandit du miel et du vin dans la terre, et le Dieu couronné de fleurs y fut planté. Malheur à qui, troublant son immobilité, transporterait plus loin la redoutable borne. Que vos bœufs n'aillent pas heurter d'un coup de corne le terme d'un voisin, surtout que votre soc ne fasse pas crier ou tressaillir le bloc, car aussitôt la voix de la pierre vivante vous dirait, remplissant votre âme d'épouvante, arrête et garde-toi d'empiéter sur mon bien. Ici finit ton chant
et commence le mien. Que cette voix divine en vos cœurs retentisse, pour que Rome soit grande, écoutez la justice. Hommes, prêtez l'oreille au chant sacré des lois. Ainsi nous serons forts. La défaite, parfois, humiliera l'orgueil de cette ville auguste, mais elle en restera plus ferme et plus robuste, comme un pieu que les coups enfoncent dans le sol. Pour moi, que les vautours ont élu par leur vol, mort, je protégerai celle que je vis naître. Elle nous priera tous, car nous devons en être les mânes vigilants, les lards protecteurs. Nous reviendrons planer sur ces calmes hauteurs. Souvent, pour une voix éloquente qui vibre, nous la verrons rouler ses flots comme le Tibre, et d'innombrables rois viendront s'agenouiller sous ma lance d'épais et rude cornouiller. Rome aura le mépris de tout labeur servile. Ici, devant les dieux, je fonde cette ville. C'est afin qu'absorbant tous les peuples rivaux, elle règne parmi ses immenses travaux, fière, victorieuse, immuable, éternelle, et pour que le destin du monde soit en elle.